Gud aftanun. Dis na una brɔda. A de kam wit egen dis ɔpdet wetin di Chif Minista post egen. I se ivin dis UN Security Council we dɛn go pan, i ɛngej ɔlso di pipul dɛn we kin ebul mek fɔ lɛ wi gɛt monetization na Salone. So dis dɔn tɛl yu kliali se di Chif Minista, i bin dɔn yɛri di kray bɔt Salone pipul dɛn, mɔ di creative industry, we dɛn rili nid dis, ɛn dis go bin ɛp a lot of yut dɛn we de out of job. Dis go ɛp dɛn, but only if dɛn rɛdi pripia. So if yu na Sierra Leonean, yu de yɛri dis kayn nyuz ya so, ɛn yu na yut, yu de kray bɔt jɔb ɛvride. Wetin yu dɔn pripia fɔ dis? If i kam to pas, aw yu rɛdi fɔ dis? Wɛl, a de ya fɔ gayd yu a little bit. So wetin a de tray fɔ se ya, if yu na yut na Sierra Leone, ivin if yu nɔto yut, wɛda yu na educationist, bikɔs si, Facebook de bɛnifit ɛvribɔdi. It doesn't matter which class or level. If you work very hard, they're gonna pay you back at the time we yu rich di lɛvul we dɛn want. So how do you prepare for this if Salone monetize? Wetin yu dɔn du naw? Wetin yu dɔn put in place fɔ dis patikyula and exciting moment we di Chif Minista de pas arawnd fɔ si dat Salone ebul gɛt da bɛnifit de? So wan ɔf di tin dɛn we yu tray fɔ du naw as a Sierra Leonean, if yu nɔ du am yet, tray fɔ kriet akawnt, Facebook akawnt. Tray fɔ kriet ɔl di platfɔm dɛn, di akawnt, Facebook, Instagram, YouTube, X. Tray fɔ kriet di akawnt ya so. We yu kriet, bikɔs a nɔ wan tɔk bɔt TikTok. TikTok, dɛn vɛri gridi. Tray fɔ kriet di akawnt dɛn ya so naw. Lɛ yu stat fɔ de du yu yon tins. Bikɔs wan tin a wan lɛ yu no, nɔto kwik fiks so fɔ se tide yu go bigin de post nɔmɔ, tide yu mek am ɔp naw. I gɛt fɔ tek a prosɛs. Jɔs lɛk we yu de bɔn tide, yu bɔn pikin, yu put am skul, aw i de tek da lɛvul, na so dɛn go aksɛs yu. Bɔt di gud tin is ya, ɛni stɛp we yu rich, dɛn go tɛl yu se yu dɔn rich dat dis stɛp. So pripia yusɛf naw. Lɛk a bin se mi ɔda pas vidio dɛn se, yu kin kriet kɔntɛnt wit yu wɛf, yu pikin dɛn, ɛn wit ɛnitin we yu de du, wɛda yu na a plɔmba, kapɛnta, wɛda yu na a ilɛktrikal man, wɛda yu na a sels yu de du ɔlso, yu kin ivin kriet kɔntɛnt out of that, rayt? Dɛn go riwɔd yu, nɔto kwik riwɔd o. If yu de wok, yu kin stil de du yu wok. Nɔ, a nɔ se lɛ yu lɛf yu jɔb o, yu kam de na soshal midia naw. Nɔ, yu kin stil de du yu wok. Yu stil de ɔn soshal midia. Dat na pat. Na so i sɔpoz fɔ du. So as a Sierra Leonean, tray fɔ kriet yu yon pej naw. Yu bigin de tray fɔ du sɔntin de. Lɛ pipul dɛn bigin de awɛ bɔt yu se yu de pan du sɔntin. So di ɔda tin egen, as a Sierra Leonean, lɛ wi tray fɔ de kɔmplimɛnt each other. By how? By share wi kɔntɛnt dɛn to each other, by like, by engaging to wi kɔntɛnt dɛn. Dis go rili ɛp. Bɔt i vɛri difikɔlt na ples lɛk Salone, bikɔs di wan dɛn we bin dɔn de de bifo, wi we no bɔt soshal midia little bit, yɛs, dɛn go dɔn strɔgul aw, but they are so much selfish. Ivin yu kɔmɛnt ɔn dɛn, yu tɔk bɔt tin, dɛn dɛn nɔ ɛva rispɔnd to yu. Pas sɔntɛm yu tɛl dɛn wɔd we i nɔ fevɔ dɛn, na dat go mek dɛn rispɔnd to yu. And they are very selfish. That's just the truth. Bɔt nɔ maynd dɛn. Dɛn dɔn du dɛn yon sɔfa. Yusɛf de ya so. Intanɛt na a big, big, big spes dan de we nɔbɔdi nɔ go ebul kɔva am. Yu stil gɛt ɔdiɛns dɛn we nid yu. Jɔs mek shɔ yu chuz nich we yu fil se yu sabi fɔ du am. So na di post dis we Chif Minista post se i stil de ɔn am. And by God grace, if ɛvritin kam tru, Salone bin mɔnitayz, tray fɔ pripia fɔ dis naw, bikɔs dis intanɛt go chenj yu layf. Wɛda na biznɛs yu de du, yu kin ebul du yu biznɛs ɔnlayn, ɔn WhatsApp, ɔl di platfɔm dɛn. Yu de na yu on, so yu ebul du biznɛs. Ɛnibɔdi we want, i kin kɔntakt yu dayrɛktli. Wetin go du dan de? Na intanɛt na in de du dan de. So wetin yu dɔn pripia fɔ dis naw? Are you ready for this exciting news? Tray fɔ kriet sɔntin naw. Lɛ yu stat da patikyula prosɛs de, ɛn i go bɛnifit yu. So tɛnk yu. Dis na mi yon advays to ɔl Sierra Leonean we i rɛdi fɔ mek bɛnifit out of ɔn di intanɛt. Ɛn yu kin du am. I gɛt fɔ tek in tɛm, nɔto kwik fiks, bɔt we i apin, yusɛf sɛf yu de laf se yu dɔn gen sɔntin. So tɛnk yu. Share di vidio, layk, kɔmɛnt, so dat ɔda pipul go gɛt di infɔmeshɔn ya so. So lɛ wi de, ɛvri Sierra Leonean we de wach ɔn intanɛt, we yu si, as lɔng as yu de tɔk di langwej we de tɔk, share in kɔntɛnt. Wɛda yu layk wetin i de du, yu nɔ layk am, jɔs share am. Bikɔs di wan share we yu go share, i go ɛp ɔda pipul dɛn si am. So duya, na dis wi fɔ du fɔ wisɛf. Tɛnk yu.